mesin cuci nggak bisa hidup, mati. Nah, kita sudah ngecek. Kita langsung aja ya. Nih, kita dicek di sini. Ini adalah kapasitor. Yang ini adalah sikring. Di sini adalah sikring. Fuse. Kalau yang di sini adalah sambungannya sendiri. Itu adalah sambungan. Hanya sambungan saja. Nah, sini udah ngecek di mana-mana. Di mana-mana. Ya, banyak orang bertanya. Banyak orang bertanya. Itu mesin cuci mati. Nah, ini solusinya. Solusinya seperti ini. Ini ada itu wash timer. Ini adalah spare part masih baru. Dan ini wash timer yang sudah rusak. Dengan merek mesin cuci Sanken. Nah, ini adalah wiringnya mesin Sanken. Nah, terus ini gimana solusinya untuk memperbaikinya? Nah, kita pengenalan dulu di wash timernya. Mesin cuci itu nggak bisa nyala, kenapa? Yang ini khusus untuk yang 2 tabung, yang untuk mengering, yang untuk nyuci. Nah, tabung ini yang untuk nyuci. Nah, ini yang kendalanya adalah kerusakannya itu nggak bisa mau berputar mesin cucinya yang untuk mencuci pakaian di sini. Kalau yang ini, yang pengering cucinya masih oke. Ya, sekarang apa solusinya? Kenapa nggak bisa nyala? Pada saat dicek di kapasitor, dia nggak ada masalah. Fuse atau sikring dia tidak putus. Yang terlebih dahulu yang dicek adalah pertama itu powernya dulu, supply listriknya, sumbernya ternyata nggak ada masalah. Berarti berikutnya deh dicekkan di sini sikring. Setelah itu nggak ada masalah, cek apakah kapasitor, nggak ada masalah. Cek ternyata adalah di area ini, yaitu wash timer. Dan ini adalah berikutnya. Ini spare part yang baru, part yang lama. Nah, ciri-cirinya wash timer yang rusak adalah seperti ini. Dia tidak mengeluarkan suara. Nah, tuh, tidak mengeluarkan suara. Nah, ini hanya tuh, harusnya kan mengeluarkan suara, cuma tek saja memutuskan saja. Nah, sedang ini part yang lama, sedangkan ini part yang baru dia bersuara. Nah, seperti itulah. Namanya juga wash timer. Itulah solusinya. Ini yang harus diganti. Kalau mesin cuci nggak mau hidup, ganti wash timernya. Itu solusinya. Nah, ini dia bekerja sekarang. Nah, seperti itu. Sedangkan yang ini yang sudah rusak, dia tidak mau berputar. Tuh, tidak mau berputar. Bandingkan. Nggak mau berputar. Mesin cuci, ingat, mesin cuci yang tidak bisa menyala atau karena faktor mesin tabungnya tersebut, yaitu kerusakan ini wash timer. Tapi jangan mengandalkan wash timer ini, karena kerusakan mesin cuci itu macam-macam. Ada bisa dari kapasitor, ada dari
fuse atau sikirnya, atau dari motornya sendiri seperti itu, atau dari power supply-nya sendiri, supply powernya itu sendiri. Kadang-kadang kita agak teledor, lengah, harusnya dicek juga di situ. Ternyata di situ nggak ada trouble, kapasitor nggak ada trouble, fuse nggak ada trouble, motor juga nggak ada trouble. Inilah kerusakannya. Ini adalah part rusak yang sudah tidak dipakai lagi. Jadi ini part yang baru. Nah, inilah solusinya. Oke.